łatwej paradoksalnej. Zadowolony zaraz dzisiaj wszędzie. Założyłem się, wiem, że wszystko dobrze będzie. Zagubiony w tłumie, chcąc odnaleźć się w tym będzie. Buduję swoje życie na miłości fundamencie. Złe chwile są za nigdy zabierz ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami. Znajdę środki, a z każdym nowym dzień. Złote chwile są z nami. Nigdy nie zabierze nam już ich. Nie zabierze mi. Wysyłałem się z tłuszczami, zrywać się, zatykamy siebie. Realizacja się widzę, z twojej radości szumem. Przychodzą, kiedy są w potrzebie. Cisza wokół mnie, zapada zbrojna, ja nadal nie usługuję się. Serce swoim martwym mocą wełnia mnie, że warto wierzyć. Pamiętaj o tym, że szczęścia otwarte drzwi i szuka kluczy. Ja chcę twą wiarę. To te chwile są za nami. Nie zabierz ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami. Znajdę środki, to te chwile są z nami. Nigdy nie zabierze nam już ich nikt. Nie zabierze ich. Słuchajcie, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze przy muzyce reggae. Żebyście się opuszczać, odkrywać. Słuchajcie, bardzo ważna informacja, bo ja tu nie jestem sam. Od zawsze jestem z nimi, z moimi przyjaciółmi, którzy jakoś ze mną wytrzymują. I bardzo chciałbym wam ich przedstawić. Słuchajcie, te oto wisienki na torcie całego zespołu to moje kochane korzystki, Kornela i Ania. Brawo! Drogie panie, teraz bym stał jak z gitarą. To bite! Cały czas się zmienię. Czarno na białym, białe na czarnym. Czyli na klawiszach, w tych kolorowych parapecikach. Radio! Od samego początku nie zmienia. Muzycznie, dźwięki wszystkie amańskie. Perkusja, macie! Tego człowieka tak zabrać do siebie, gdzieś do pokoju z tym sprzętem. Słuchajcie, to by było najlepszy chyba gabinet masażysty na świecie. Te wszystkie masaże, czyli te niskie dźwięki, ufundował wam świeżu bas! Bardzo ważna postać, słuchajcie, to jest nasz pomocnik techniczny, który dbaczy na scenie, wszystko się zgadzało. Boże! Bardzo ważna postać, zawoda. Słyszycie nas dzięki naszemu akustykowi, tam z tyłu w tym nameciku. Maestro Bachtik, dziękujemy! No i staram się was rozbawić i męczy mamuszy Bendarek! Dziękuję za to. To jest niesamowite. Jedna muzyka, jedna noc, tyle ludzi, jedna wspólna energia, prawda? Ja tu właśnie ludzi. Musimy się wspierać razem, właśnie nową energią. I teraz uwaga, ostatni wspólny refren. Kuczcie euforii, koszyn wszystko, kuriozę razem. To te chwile są z nami. Nikt nie zabierze, dopóki my będziemy wciąż tacy sami. Z radością odkrywać każdy nowy dzień. To te chwile są z nami. Nigdy nie zabierze nam już nikt. Załoga, teraz najpotężniejszy okrzyk radości.
Dzięki za człowiek dla was, słuchajcie. Do zobaczenia wkrótce, a wam życzę spokojnej nocy. Będę się dołączyć się do naszych kostym.